Satu Semio ba Satu Semio bab ke 17 uh, tu iya nya David ya David ba ayat ke-45 Okey, ba ayat 45 ba uh, 1 Samuel. 1 Samuel 17 ayat 45. Disaut David, Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, ngena sangkuh enggau perabut, tang aku, ku David, mansang ngelaban nuan dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Allah Taala bala soldadu orang Israel ti udah dikeleseka nuan. Sehari tu, Tuhan deka nyerahka nuan ngagai jari aku, lalu aku deka munuh nuan, lalu mumpung pala nuan, lalu sehari tu aku deka nyerahka bangkai nuan bala soldadu orang Pilistin ngagai burung enggau jelu ngambika semua mensia nemu orang Israel bisi Allah Taala. Ayat 47. Lalu semua orang ditu deka nemu Tuhan ukai ngelepas ngena pedang tauka sangkuh. Laban perang tu perang Tuhan lalu aku deka nyerahka kita ngagai jari kami. Lalu iya deka nyerahka kita ngagai jari kami. Ba ayat ke 48, lebuh Goliat angkat lalu mansang semak ngagai David, David lalu belanda ngagai rintai bala orang Pilistin deka ngelaban Goliat. David, David nyelukka jari iya ke dalam kambut iya, lalu ngambi sigi batu ti ditimbak. Ditimbak iya ngena pangwang ngagai Goliat. Batu nya lalu kena kening Goliat. Ngebuska kening iya, Goliat lalu rebah tetingkap. Nya mah gaya David ngalahka Goliat lalu munuh iya, ukai ngena pedang tang ngena pangwang enggau batu. David nadai mai pedang. Haleluya. Tuhan Jesus, terima kasih nuan ngingat ngingat ke kami. Roh Kudus, terima kasih nuan ngingat ke kami. Utai ti nyadi ba pengidup David. Lalu ngingatka kami mega leka jaku nuan ti nyebut peperangan iya nya enggi Allah Taala. Lalu lebuh kami datai semak ngagai Tuhan, Tuhan datai semak ngagai kami. Lalu dalam Tuhan nadai utai ti enda ulih dialahka Iya. Lalu nya mega nadai utai enda ulih dialahka kami. Tuhan, terima kasih. Bantu kami ti kurang pengarap, Tuhan. Lalu awakka pengarap ke semaya ke nuan. Indah ke dikena David. David agi nembiak tang lebuh iya diiri enggau Roh Kudus. Iya belanda ke mua bedepan enggau Goliat. Nama enda Goliat ti di, di, di depan tiap iku anak nuan Tuhan. Nama-nama enda Goliat ti di, di depan gereja. Nama-nama enda Goliat ti di depan ti ditempuh semua orang. Nuan nemu, indah tiap iku kami ditu nuan nemu Tuhan. Tang dalam nuan, Goliat udah dialahka. Lalu kami nuntut nya Tuhan, lalu kami megai nya. Sampai kami malam tu kami nyerah ngagai jari nuan. Oh nang amat nuan Tuhan ti luar biasa. Nuan Tuhan ti chukup luar biasa. Nya alai kami terus ngelempai mangai ke pengarap kami ba Tuhan ti luar biasa. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Roh Kudus, nuan bakih kami ti paling best. Nuan bakih kami ti paling badas. Roh Kudus nuan nerangka semua pengamat tu ngagai pengidup kami lalu nya ti ngasuh pengarap kami ulih numpul ke bukit ti tinggi, ulih nau ngalahka Goliat ti besai lalu begulai enggau nuan kami lebih ari pemenang. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Jesus nuan singa Judah Nuan singa ari Judah ti udah menang. Oh, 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 oh. Allah Ta'ala ti bekuasa Raja Melika Anak Mensia Munyi pangka gelombang Lagu ari serga Besai ari guntur Mandang kemulia Nuan. Bekuasa singa Judah Let the lion roar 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 Allah Ta'ala Allah Ta'ala Ti bekuasa Raja Melika Anak Mensia Munyi pangka gelombang Lagu ari serga Besai ari guntur Mandang kemulia Nuan Bekuasa singa Judah Let the lion roar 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 Temegah Sion Temegah Sion Disebut Nabi Penebus kitai Nyadi mensia Nuan aja ti patut Muka gulung surat Nuan merinsa baka pedus Diatu akan nyadi singa Bekuasa singa Judah Let the lion roar Bekuasa singa Judah Let the lion roar Bekuasa singa Judah Let the lion. Temegah Zion. Temegah Zion disebut nabi Penebus kitai nyadi mensia Nuan aja ti patut muka gulung surat Nuan merinsa baka bedus Diatu akan nyadi singa Bekuasa singa Judah Let the lion roar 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 Muka jalai, muka jalai ke Tuhan, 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 muka jalai. Muka jalai ke Tuhan Semua lebak ditambun Semua bukit ditumpur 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 Semua lebak, semua lebak Semua bukit ditumpur Semua lebak ditambun Semua bukit ditumpur Semua lebak ditambun Semua bukit ditumpur Semua lebak ditambun Semua bukit ditumpur Roar, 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 roar. Hail, hail, Lion of Judah. Let the lion roar. Berkuasa singa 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 Judah. Let the lion roar. Oh, oh, oh. Oh Yeshua bo. Come Lord Jesus come. Jesus, come. Datai Tuhan. Come, Lord Jesus, come. Datai Jesus datai. Prepare the way. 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 Datai Jesus datai. Kami muka jalai. Datai Jesus datai. Datai Jesus datai. Prepare the way of Datai Jesus datai. We prepare the way. Datai Jesus datai. Datai Jesus datai. Oh, Jesus, come. Jesus, come. Jesus, come. Yahweh Rapha Elohim Shaddai Jireh Adonai Mandang kemuliaan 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 Yahweh Rapha Elohim Shaddai Jireh Adonai Mandang kemuliaan. Yahweh Rafa. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai Mandang kemuliaan Nuan. Kami datai ngau nama Tuhan. Kami kangau ke nama Nuan Tuhan. Amos 38, Lebuh singa negung, sapa enda takut? Lebuh Tuhan ti Pemadu Tinggi udah bejaku, sapa ulih nagang diri benabi? Let's just prophesy, aram kitai benabi atas um, orang ti sakit. Maya kita nyebut, nyebut Jehovah Rafa, Yahweh Rafa, ya, Tuhan nya Tuhan ti ngerai. Lebuh kita nyebut Yahweh Jireh, Tuhan ti mencukupi, Tuhan ti meri semua utai ngagai kitai lebuh kitai nyebut Elohim, Ya Tuhan kitai, Adonai, Ya Tuhan kitai, lebuh kitai nyebut Yahweh, Shaddai, Ya Tuhan ti ngelindungka kitai, Ya Tuhan ti nyadi pengering kitai. Let's prophesy, aram kitai benabi atas setiap keadaan kitai. Speak it out. Speak it out. Awakka Tuhan mandangka mulia Iya ba endur tu malam tu. Awakka Tuhan mandangka mulia Iya ba pengidup kitai malam tu. Let's speak it out. Arap kitai sama benabi ba atas iya. Arap kitai besama benabi. Whoever that you feel. Siapa ke um, there's a special anointing malam tu. Bisi urapan ti special ba, ba malam tu. Let's prophesy. Let's just speak it out. Yes. Tuhan Jesus kami nyebut pengerai. Yes dat mulia nuan datai ngagai jani diatu. Pengerai nuan datai ngagai iya diatu Tuhan Jesus. Lalu kami nyebut pengerai datai ngagai iya Tuhan. Lalu baka nya mega merikan diatu Tuhan. Kami nyebut pengerai datai ngagai merikan diatu dalam nama Jesus. Oh kami mengistihalkan lalu kami nyebut oh pengerai datai lalu dia pengerai deka datai. Mulia nuan Tuhan oh terus diayan ke nuan. Mulia nuan dipanchal ke nuan Tuhan. Oh haleluya mulia nuan terus ngelekai ngagai tiap iku orang ti nguna iya Tuhan Jesus. Oh semua ti ngangau ke nuan, semua ti ngangau ke nama Jesus Kristus. Tuhan deka ngayan kemulia iya. Oh haleluya lalu kami nyebut sungai pengerai deka datai. Pengerai deka datai. Haleluya. Amen. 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 Nuan ngaga pengawa besai. Let the light of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory cover us. Let the light of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory cover us. Let the light of your river flow. Dicurah ke nuan ngagai endur tu Tuhan. Awak ke awak mulia nuan Tuhan Jesus. Oh awak kemuliaan nuan pemerat mulia nuan Tuhan. The weight of your glory pemerat mulia nuan diturun ke bak endur tu Tuhan. Lalu ngiri ngisi tiap iku anak nuan Tuhan Jesus. Oh haleluya awak ke mulia Tuhan baka awan ti ngemenuah ke langkau kain Musa. Oh yang ngemenuah ke pengidup kami, yang ngemenuah ke endur tu ba ruang tu Tuhan Jesus. Lalu tiap maya, tiap masa nembiak anak nuan Tuhan begempuru ba endur tu Tuhan. Oh dia awan kemuliaan nuan. Oh awan kemuliaan um, remang mulia nuan Tuhan. Oh dicurah ke nuan ba endur tu Tuhan Jesus. Lalu dia nama-nama utai ti berat dima nuan ngambi nya Tuhan. Oh ialah ketegal awan mulia Tuhan. Nya ti muai semua ma ti berat. Nya ti muai semua utai ti agi ngikat. Nya semua nya ti muai semua utai ti nyadi agi nekul nanggul lalu mulia Tuhan. Mulia Tuhan. Mulia Tuhan. Oh ngemenuh kena tu Tuhan Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. See your beautiful face. Terima kasih ke Roh Kudus nuan Tuhan. Terima kasih ke Roh Kudus nuan Tuhan malam tu Tuhan Jesus. Kami nemu nuan bisi enggau kami Tuhan. Nuan dah negu setiap ati kami Tuhan Jesus. Nang amat Tuhan. Pengerai datai ari nuan Tuhan. Nuan dah deka datai ngagai ruang bilik orang sangat-sangat memerlukan nuan Tuhan Jesus. Sapa ti ulih sebaka baka nuan Tuhan. Lebuh orang deka nyebut nama nuan ti Tuhan. Laban nuan Tuhan ti kudus. Orang deka muka jalai ya Tuhan. Nuan deka nengah jalai nya Tuhan Jesus. Pengawa ajiah nuan deka jadi ba taun tu Tuhan Jesus. Nuan ninga ke kangau sida Tuhan. Nuan deka muka ati orang ti bedau ngelala nuan Tuhan Jesus. Oh haleluya Tuhan. Kami nemu Tuhan. Kami nemu Tuhan. Rumah tu ukai untuk kami. Rumah kami bersyurga Tuhan. Kami ingin ke rumah kami bersyurga Tuhan. Kami ke start berangkut ke barang kami Tuhan. Mai ke rumah kami dia Tuhan Jesus. Oh haleluya. Kering ke iman kami Tuhan. Kering ke iman kami Tuhan. Oh ngambil ke setiap pengawak kami Tuhan Jesus. Nyak kemuliaan nuan terjadi Tuhan. Setiap mulut deka muji nyembah nuan Tuhan. Nuan nemu setiap air mata ti labuh Tuhan. Nya ukai ketegal dunya tang ketegal pemanah nuan Tuhan Jesus. Ketegal pengawa nuan Tuhan ti enda ulih sebaka ti enda ulih dikereja ba dunya tu Tuhan Jesus. Oh Tuhan, pengawa nuan Tuhan. Nya meh deka disebut deka dicerita bala mensia Tuhan. Deka ngemesaika nama nuan Tuhan. Orang ti deka ninga Tuhan, deka ingin Tuhan, deka ngelala nuan Tuhan Jesus. Kejajiah nuan Tuhan deka nyadi disampi bala gerija kami Tuhan. Setiap raban gerija kami deka ngereja pengawa ti bebau rengut ba mua nuan Tuhan Jesus. Terima kasih berkat ke setiap ruang bilik Tuhan. Berkat ke pengawa kerja kami Tuhan. Lebuh kami bejalai deka ngereja pengawa Tuhan. Ngambi kami ngemenuh ke Roh Kudus nuan dalam pengidup kami. Iri kami enggau penemu dalam ti atai ari nuan Tuhan Jesus. Oh haleluya Tuhan. Nuan ti bekuasa. Nuan ti mulia. Nuan nang amat mulia. Nuan nang kudus. Ngambi ka kami ulih ngindik bediri ba tanah nuan ti kudus Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nama nuan terus dikemesaika. Nama nuan terus dimuliakan. Kami datai nyembah nuan Tuhan Jesus. Kami ngelempai ke setiap beban pengidup kami ngejari nuan Tuhan Jesus. Nama ti deka ngachau nguji deka ngerebut iman kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus, kami terus bepanggai ke nuan siku aja Tuhan. Haleluya, kami claim Tuhan. Kami claim di nama dalam nama nuan Tuhan. Semua penyakit deka digerai ke. Semua orang ti deka meda online tu Tuhan, bulih ngasai ke kehadiran nuan Tuhan. Oh haleluya. Dunya deka meda pengawa nuan Tuhan. Pengawa nyelai nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih muliakan nama nuan. Amen. Jesus terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Nan nuan nang cukup ya badas Tuhan. Indah nuan nang cukup ya badas Tuhan. Enggau kami Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Kami ulih Tuhan Jesus ngasai ke pengelikun Tuhan di dalam hadirat Nuan. Kami ulih ngasai ke pengelantang Tuhan. Kami ulih ngasai ke ngenduh Tuhan Jesus di dalam mulia Nuan Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus lebuh kami datai ngagai Nuan Tuhan Jesus. Apai, Nuan ngambi setiap bebanan kami Tuhan Jesus. Nuan ngambi setiap Tuhan Jesus hati ti terluka Tuhan Jesus. Nuan deka ngubat Tuhan Jesus. Indah Nuan deka ngelepas ke setiap iku orang Tuhan Jesus ti kena tekan Tuhan Jesus. Indah dalam semua utai Tuhan Jesus. Apai Nuan deka ngerendut kami Tuhan Jesus. Indah di dalam hadirat Nuan Tuhan Jesus. Kami ulih ngasai ke Tuhan Jesus. Tuhan Nuan bekereja ba pengidup kami Tuhan Jesus. Enda Tuhan Jesus kami terus besampi Tuhan. Kami terus manggai ngelempai ke pengidup kami sekali agi cari Nuan Apai. Terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke pengidup kami tu Tuhan Jesus. Awak kami terus ngasai Nuan bejaku. Awak kami terus ngasai ke Tuhan Jesus. Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus. Oh ti bekereja ba pengidup kami Apai. Kami besampi Tuhan Jesus nyerah ke bangsa enggau menua kami chari nuan Tuhan Jesus. Tuhan, awak ke mulia nuan nurun atas bangsa kami Tuhan Jesus. Awak ke mulia nuan nurun Tuhan Jesus. Oh atas menua kami Tuhan Jesus. Awak awak ke Tuhan Jesus mulia nuan nurun atas nembiak nuan Tuhan Jesus. Ina awak ke mulia nuan Tuhan nurun atas Tuhan Jesus gereja nuan. Apai terima kasih Tuhan Jesus awak ke semua Tuhan dunya malik Tuhan Jesus sapa nuan ti raja atas semua ya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai edah setiap iku orang ti datai ngagai nuan Tuhan Jesus. Tuhan sida ya enda lebu Tuhan Jesus. Tang Tuhan Jesus oh setiap iku kami ti datai ngagai nuan Tuhan Jesus. Kami deka ngasaika Tuhan Jesus pengelantang, kami deka ngasaika pengidup, kami deka ngasaika pengelikun, pemaik ti enggau nuan Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan lalu kami manggai ngelempai sekali agi Tuhan Jesus menua kami tu chari nuan Tuhan Jesus. Awakka Tuhan Jesus menua kami tu Tuhan Malaysia indah Sarawak dipenggi ulih nuan Tuhan Jesus. Malaysia indah Sarawak Tuhan Jesus oh dipempu ulih mulia nuan Apai. Indah Tuhan nuan ti betata nuan ti Tuhan Jesus merintah atas menua kami tu indah ba pengidup kami Tuhan Jesus. Oh terima kasih Apai awakka semua basa awakka semua mulia Tuhan nya enggi nuan siku aja. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Awak kami ngasai ke Tuhan Jesus. Indah ba endur tu, ba diatu, indah ba maya tu Tuhan. Dini-dini endur kami Tuhan. Jesus, kami ngasai kemulia nuan enggau kami. Kami ngasai ke Tuhan Jesus pengerai nuan enggau kami. Kami ngasai ke urapan ti baru Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus nya terus benyala besemara ba pengidup kami Apai. Terima kasih Tuhan, terima kasih Jesus. Haleluya. Nuan mih apai kami ti meruan. Apai ti kelala kami dalam nama Jesus. Sampi aku Tuhan. Datai Tuhan. Datai ati bala apai-apai lebih agi apai CBC Tuhan. Sida nyadi imam ba ruang bilik sida Tuhan. Haleluya. Sida ngelindung ruang bilik sida apai. Awakka kami sebagai apai ba CBC tu Tuhan. Nyadi ke terabai ba ruang bilik kami. Tuhan, kena kami Tuhan. Nyadi apai, nyadi ke perengkah nuan Tuhan. Datai ke perintah nuan apai. Tuhan, lawa setiap apai-apai ba CBC. Awak peneka nu nyadi ba pengidup sida Tuhan. Nu nyerta kami Tuhan. Tuhan. Laban meh nuan meh apai ti meruan. Apai ti mentas enggau kami. Kami guna penyaup ari nuan. Apai, iri ke roh nuan agi ati bala apai. Awak apai enda agi di belakang, tang apai ke mua. Bala apai ke mua. Ambi bagi, ambi tempat sida sebagai apai. Tuhan, awak ati bala apai CBC segembur Tuhan. Udah pengawak. Kejap pengarap kami Tuhan. Nak kami lempai lagi Nuan. Apa itu kasih? Tinggal ke sampai kami Tuhan. Awak kemuliaan Nuan diayan ke nengah bala apai ba CBC itu Tuhan. Mega mega mengeluk ngelawak bala apai ti di luar ni. Awak perintah nu datai ngagai sida Tuhan. Ha, Tuhan. Baik datai ke Nuan, Tuhan bala apai. Dunya melu ke Nuan apai. Apai surgawi. Apai di surga. Kami melu ke Nuan. Kami melu ke ati Nuan apai. Ati ti baka ati Nuan. Jesus. Sambut sembiang kami Tuhan. Dinga ke sampi kami apai. Kami apai kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Tuhan. Nuan merap kami Tuhan. Nuan ngangkat ke kami lebuh kami teterap tetingkap Tuhan. Nuan kasih ke kami. Nuan nak kala ninggal ke kami. Nuan ngai meda kami pedis. Pai. Baik semak bala apai. Baik semak ngagai nuan Tuhan. Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih apai. Thank you Jesus. Ku cari wajahmu Temukan kasihmu Kau bukan Tuhan dariku Ku panggil namamu Ku dengar jawabmu Kau Tuhan yang selalu dengar seruan hatiku. Sungguh indah, sungguh indah kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi semua hati yang terluka. kekuatan. Yesus kau sumber, sumber kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh Tuhan. Cukup manah Tuhan. Oh nuan dah meri kami siti buku cerita. Ceritanya tentang pengidup kami Tuhan. Bayaknya Tuhan cerita lebuh kami senang. Nuan mega nulis Tuhan cerita lebuh kami tusah. Bayak lebuh kami gaga. Lebuh kami ngasaika kami dikerendut diibun Nuan Tuhan. Oh Tuhan, malam tu Tuhan. Awak ke cerita nya mengkang ditulis ke Nuan ba pengidup kami. Lalu cerita nya mega deka nyadi dalam pengidup kami. Cerita ti manah mega Tuhan deka ditusi lebuh kami bejalai kini-kini penunga kami. Laban kami ngengkah ke Tuhan buku cerita nya Nuan ti nulis iya Apai. Oh Tuhan, sekali agi Tuhan, aku nyerah ke Tuhan. Oh pelayanan komiti gereja kami ngajari Nuan. Bayak nya ari pastor sampai ke bala oh kaban raban gereja kami nyerah ngajari Nuan. Awak ke senap iku kami ditaga Nuan, dipenggi ke Nuan enggau penemu sereta penau. Diberi Nuan enggau pengingin ati sereta penaluk ati enggau ati ti baruh deka melayani Nuan ba endur tu Tuhan. Awak kami ngembuan ati, ati ti tetap sereta ati ti kur enggau ati ti teguh ba Nuan Apai. Oh Tuhan, awak ke semua cerita ti badas nya Tuhan, dengkah ke Nuan ba pengidup, bup pengidup senap iku kami Apai. Oh Tuhan aku besampi mega Tuhan, nyerah ke senap utai ke perambu ngagai jari Nuan. Bayak lebuh hari lima, pastor deka bekunsi ke leka jaku Nuan. Nuan natak iya enggau penemu ti datai ari Nuan. Nuan meri iya penemu dalam, awak ke cerita ti ditusi pasal Nuan nya Apai, lekat inggap dalam ati enggau pengidup kami Tuhan. Oh sembiang hari minggu ke menyerah ke jari nuan mega Tuhan. Oh muda mudi Tuhan. Oh sekula minggu Tuhan. Oh kelebih agi mega Tuhan. Nama utai ke diperambu kami sepanjai tahun tu kami nyerah ke jari nuan apai. Kelebih agi Tuhan. Oh kem oh ambassador Tuhan agi jari nuan. Awak ke nuan deka mujur ke kem nya Tuhan. Awak ke senap sida iya deka diberi nuan enggau penemu enggau pengeransing Tuhan. Awak ke ngelala nuan enggau lebih dalam agi dalam pengidup sida iya apai. Oh aku besampi mega Tuhan nyerah ke Tuhan pelayanan tim pemuridan ti deka ke oh Sabah ngajari nuan apai. Awak ke semua ya Tuhan bejalai enggau lancar. Awak ke peneka nuan ti nyadi Tuhan. Awak ke nama nuan terus dikemesai terus dikerembai ke Tuhan ngagai endur nyin Tuhan. Aku besampi nyerah ke endur nyin enggau jari nuan Tuhan. Awak ke jari nuan terus bekerja ba endur nya apai. Awak ke segenap orang ti enda arap sida deka meda Tuhan kereja ajih nuan nyadi Tuhan. Au lebuh ati kami tetutup Tuhan, nuan deka muka ya Tuhan. Awak ke Roh Kudus nuan ti diau nama ya Apai. Terima kasih ya Tuhan Jesus. Ku besampi nyerah ke pemulai segenap iku kami ari endur tu Tuhan ngagai jari nuan. Lebuh kami nyingkang ke kaki kami Tuhan. Oh nuan deka seruran meri Roh Kudus nuan begulai enggau kami Tuhan. Awak kami terus ngasaika pengelikun datai enggau selamat ngagai endur dituju kami Apai. Lebuh kami belelak malam tu mega Tuhan, awak ke Nuan terus ngebap kami enggau puak pengelikun ti datai ari Nuan. Kami deka tinduk enggau jenak sereta likun. Dani pagila kami deka meri puji, meri syukur ke pemanah Nuan, meri seput ti baru, hari ti baru, pengidup ti baru ngesenap iku kami Apai. Terima kasih Apai kami di serega, terima kasih Yesus, dalam nama Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus Juruselamat kami, kami dah besampi.